Туғандар, ассалому алейкум. Құрматты жылқы сүйеушілер, құтманды күн барыңыздарға. Амансыздар ба, туғандар? Туғандар, бүгінгі чарылышта өзгенің кіресімге айналамыз. Барыңыздарға белгілі болғандай, Залқар екен жанына келіп қалдық. Зыға қайын атымен белгілі. Залқар екен, ассалому алейкум. Қандайсыз, жақсы ба? Сіз болтау ба? Тынсыз ба? Тойды өткеріп алдыңыз ба? Тойота. Бұрысаға рейс бастайсыз ба? Эфирге шықпай қалдыңыз. Бұрыса, сіздің да тойыңыз күтіп қалауыз ба, жақын арада күтіп қалауыз, а? Қанда жаңып пен эфирді бастайсыз? Қандай ат келіп қалды? Келіп қалды. Жаң ат? Жаң ат. Көптен бері қарай қасыңыз керек, ака бұна? Қол бошы ой. Қол бошы ой. Жаштан бастаң, чака? Жаш қаншада? Үш асы. Үш асы? Сыны өте соның кен, да? Күчемі? Бойы қанша барып қалат емес? Бойы 165-тен кәсірап бұрып, 160-тен бейіктен. 160 бұйлес? Десі оған жоу пресі бі? Ақты бұрып, қаңы қосы. Үчөлі өне қалымыздары үші. Ошы, қазықтар, өт қазықтар, тәңгер. Десі оған жоу пресі? Жоу. Дүканыңызда қарай түш қойдық, а? Адам мұнға байды қалды. Қолу жоғыш? Либай ұлақа үшілі, чалып үшілі, мен алай. Әм, кіріп шығыштары жақшы бұл? Шығыштары әм жақшы бұл. Сонына. Бәр айдасы? Қайын аты жоға ка? Қорадасы қандай? Таза қара бұл. Мүчелері, ұмырлары соңын кенді бұл. Қысқасын, айып жоқ бұл. Айығы жоқ. Аяғы жеңіл. Кем алсам, бақаласам ба, келер жылға бағып жақшы мен алсанша, ат өте соңына. Егасында ем, ақ керек үшін де сатылды батшы. Дейқан аты ба? Дейқан аты ба? Таза дейқан аты. Құлағына жоқ бересі? Құлағына жоқ. Үйірі ғанды олды әтеме ка? Үйірі әм жоқ. Үйірі дағы жоқ? Үйірі әм жоқ. Тойса олады? Қолын аса олады? Шапшы? Сон. Атта жақшы да барады? Сон. Оз өлпек. Оз өлпек. Туғандар көріңіздер, сон тоқтай кен да, жаш балаға, қиналу айт кен туғандар. Ат дайыр кен, шынын айт кен да. Дайыр. Ал өле чапсы ол ат кен. Ал өле чапсы ол. Сон. Ма мен көбі меме ол атта. Аха. Қамендәлі мен сау ат үшін пытырап тұратта. Ат нарағынан да бұл өтті. Нарағынан. Дайыр. Күшті ат дейін а? Күшті ат. Сон. Сынодан өткөр ап келесесі дағы. Болды, болды, тұрап тұршы. О-о-о. Сон кен, да? Ат, тақшалған ат көп. Тақшал, дәйір. Тақшалған, дәйір. Дәйір ат кен. Басқанлары, туғанлар. Өзімдай, жеңін алып жүрек кен, а? Жеңін. Жеңін алып жүрек кен. Қастарған дәйім, әкә, төйленген жерлер бар бұ? Көп бұ? Ат, қазы. Ат, қазы, тұп, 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 тұп. Құрмауайында. Құрмауайында. Жуынға екен. Құрмауайында. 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 Санеттері да бар екенде бұнда. Санеттері да бұнда. Чатқақтарына кенен алып жүреткен. Құрмауайында. Атын басын қанша қосы ма? Атын басы өз үші бір. Екі ай мұрынына бір. Жақшы пұлға берілу оған. Ошо эгасын айтып жүрөм. Эми айгасы азыр акча зарф деген үчүн мен арзандан кетип калды, арзандан алдым. 3700 $. 3700 $. Улак малына берилбей калтыр да? Улак малына 9 койроо койгон экен, ачык эле. 9000 $габы? Охо. Ашы керек болуп саттат. Тоонор көрүңүздөр, дыйканын аты экен. Өзү да көрүп, экрандан номерге чалсаңар болот. Ишиңиз эйлонда экен. Рахматын айтат. Рахматын айтат, а? Насыл ұсынан әкім атты дағы?